Hpa majaw masing jahkrat ra a ta? Masing gaw anhte gara de sa na ngu hpe tsun dan nga ai. Tinang gara de sa na ngu ai hpe n chye yang, masha hpe sinlum lu na matu grai yak na rai nna, shanhte hpe mahkrun jaw ai de lam woi tim n loi nga ai. Kaja ai hpaji jaw ga gaw dawla langai mi sha manu dan ai rai tim, dai hpaji jaw ga hpe hkrang shala ai masing gaw dawla wan ni dan nga ai. Lam shagu hta htap htuk ai hku asak hkrung lu na matu, lam woi madun ra ai majaw, Hkristan ni masing jahkrat ging nga ai. Yesu Hkristu nan anhte hpe masing jahkrat let galaw sa wa na matu, hpaji jaw tawn ai majaw, Hkristan ni masing jahkrat ging nga ai. Shawng lam hta awng dang lam lu na matu, hkyen lang ra ai majaw, masing jahkrat ging nga ai. Hkristan ni gaw Karai Kasang lata la hkrum ai lam woi ningshawng kasi ni rai nna, hparan hpareng lam hta ningtawn ai ni tai ra ai majaw, masing jahkrat ging nga ai. Karai Kasang kaw na matu masing nga ai majaw, masing jahkrat ging nga ai.